Ministru Transporte no Komunikasaun afirma posibilidade empreza sei hala'o teste ba rede fibra óptika iha fulan ne'e. Ministru Transporte no Komunikasaun hatete ba jornalista sira iha sesta ne'e, iha fulan ne'e empreza sei hala'o teste ba rede fibra óptika ne'ebé antes ne'e instala ona. Governante ne'e haktuir, governu asina ona akordu ho empreza fornesedora fibra óptika iha fulan Dezembru liubá, maibé seidauk bele halo teste tanba momentu estabelese akordu refere besik ona loron férias fim do ano, nune'e posibilidade empreza sei hala'o teste iha fulan ne'e. Altura ita asina ne'e, ita kuaze atu tama ona ba ita-nia festa be Natál, i depois mai tinan foun. Ha'u espera katak iha Janeiru nia laran, Vocus ho ASN, kompañia ne'ebé halo instalasaun ne'e, sira bele halo ona teste ba instalasaun ne'ebé mak iha. Husi ne'ebá, kuandu sira halo ona teste, se la iha problema, buat hotu loos ona, ita bele hakat ona, la'ós hakat, ita bele to'o ona faze ida ready for service ne'e. Mas dala ida tan ha'u lakohi temi fulan, tanba orsida ha'u temi fulan, file husi ida-ne'e ha'u kona tan fali. Ne'ebé di'ak liu ha'u la temi fulan, mas faze sira tuirmai mak ohin temi ne'e. Internál husi parte ita-nian, ita tenke, ha'u tenke lori ona ba Konsellu Ministru, ha'u lori dala ida ona, mas adia, kona-ba dekretu-lei ida atu kria empreza públiku ida para atu jere ita-nia be fibra óptika ne'e, kabu submarinu ne'e. Tanba dala ida tan se Estadu maka jere, ne'e kompetisaun ne'e la iha, kompañia sira operadór sira mate hotu. Tanba ne'e mak ita kria fali empreza públiku ida para atu jere ida-ne'e. Manetelu haktuir oras ne'e nia parte mós halo ona preparasaun hodi harii Ajénsia Nasionál Seguransa Sibernétika, nune'e bele responde ba preokupasaun públiku nian kona-ba asuntu refere. Antes ne'e, governu hamutuk ho empreza sira lansa ona instalasaun kabu submarinu fibra óptika iha loron 24 fulan Juñu, tinan 2024, ne'ebé liga Timor-Leste ho Darwin, Austrália. Ekipa kobertura, GMN.